Nyob zoo na, zoo siab rov los ntsib nej ib zaug nyob rau saum huab cua no. Hmo no kuv yuav los hais me ntsis lus rau peb ib tsoom phooj ywg lossis tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg nyob rau teb chaws Amelikas. Kuv hais li no mas kuv tsis yog los tawm tsam nej ib tug twg na yog, tiam sis kuv tau pom ob peb lub clip video tshwm saum huab saum cua yom txog peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob Amelikas. Peb xav hais tias peb lub teb chaws Nyab Laj no thiab peb lub teb chaws Nplog, cov neeg thiab peb haiv neeg Hmoob thiaj ruam lossis thiaj raug luag lwm tus dag xwb. Yog dag txog ntawm tus kab mob Suav teb yom, kom mus yuav noj qe, noj quav qaib, noj nquab noj ub noj no kom zoo tiv thaiv tus kab mob ko. Tiam sis nej yeej pom na yom, cov phooj ywg Amelikas lawv, peb cov Hmoob nyob teb chaws Amelikas, nws tseem muaj cov neeg, peb haiv neeg Hmoob uas ruam ruam zoo li peb no thiab yom, tseem ntshai tus kab mob Suav teb ntawd kawg nkaus thiab. Peb cov neeg Hmoob Amelikas yom, xav tias mus nyob teb chaws Amelikas vam meej lawm es yuav ntse me ntsis no yom, nws kuj tseem muaj cov neeg ruam ib yam li peb Hmoob Nyab Laj thiab peb Hmoob Nplog thiab yom, muaj cov neeg ruam ib yam nkaus. Hmoob Amelikas na yom, yog mus nyob lub teb chaws vam meej tshaj plaws, mus kawm kev vam meej kev txawj ntse yom, tiam sis lawv tseem ntshai tus kab mob Suav teb lossis lawv tseem ntshai tej ko heev tshaj peb cov Hmoob txom nyem nyob rau peb cov teb chaws poob qab no thiab yom. Amelikas lawv nyuam qhuav hais tias lawv lub teb chaws tuag ib tug neeg los ob tug neeg thiab raug mob 10 tus lossis tej ko xwb. Peb cov Hmoob Amelikas no yom, ib txhia na yom, lawv twb sau nthwv mus sib txeeb yuav txhuv hauv tej kiab tej kws tej moos tej tsev muag txhuv loj los khaws cia na yom, coj los khaws cia es kom yuav noj tsis tawm rooj yuav tiv thaiv tus kab mob ko. Peb cov Hmoob Amelikas na, kuv qhia nej na yom, nej nyob teb chaws vam meej, nej nyob hauv lub nroog loj, ib ob nyuag hnab txhuv ko xwb nim pab tau nej tsawg hnub. Cas nej mus ua rau peb cov Hmoob rov qab hais txog peb Hmoob lub qe ntau ua luaj. Tsis tas peb yuav mus txhawj npaum ko na yom, ib ob nyuag hnab txhuv xwb yeej pab tsis tau peb noj mus tsawg hnub li yom. Peb teb chaws no na peb txom txom nyem tiam sis peb kuj tsis ntshai npaum li nej ko. Txawm peb yeej hnov xov txog tus kab mob ko yog ib tug kab mob txaus ntshai yom, tiam sis peb yeej mus ua noj ua haus ywj siab yom, peb yeej tsis ntshai hais tias yuav mus yuav ib ob hnab txhuv los khaws cia tsam lawv tsis nqus txhuv tuaj lawm. Tiam sis kuv pom peb cov kwv tij Hmoob Amelikas na yom, kuv hais li no mas kuv tsis yog hais tag nrho na, tiam sis kuv pom ib txhia na yom, nws tseem ruam li peb cov Hmoob nyob ntuj qub qab no thiab, tseem mus sib txeeb yom, yuav txhuv nyob hauv tej kiab tej khw, mas yuav yuav txhuv los tiv thaiv noj tiv thaiv tus kab mob kom yuav tsis tawm rooj, tseem hais tias Amelikas lawv yuav dag los sis tej ko thiab yom. Peb Hmoob mas kuv xav tias mus nyob lub teb chaws twg los cas yuav muaj cov xav ruam ruam li no na yom. Kuv hais li no mas kuv tsis yog los tias tawm tsam peb ib tsoom Hmoob Meskas. Tiam sis kuv xav kom nej xeev rov qab los yom, hais tias tus kab mob ko nws yeej muaj tiag, tiam sis peb yuav noj yuav haus, peb yeej meem mus ua hauj lwm xws li lub teb lub chaw, xws li luag lwm haiv neeg, tsis tsim nyog peb yuav mus noog tej lus ko dag, peb yuav ntshai, peb yuav mus sib txeeb yuav tej ko los txaus cia yom. Heev kawg nkaus peb tsuas yuav kav tau rau peb ib kiab, peb tsis tawm hauv tsev xwb yom. Tiam sis nej tej nyiaj puas txaus nej noj txog tsheej xyoo mas yom? Tus kab mob no ib tug kab mob uas nws ntev thiab tsis tau paub tias hnub twg yuav nrhiav tau tshuaj los kho. Es peb cov Hmoob Meskas na, peb mus nyob lub teb chaws vam meej na, txoj cai vam meej na, peb tseem coj li ko thiab yom, ces ua rau peb cov Hmoob uas nyob cov teb chaws txom nyem thiab ntuj qub qab xws li teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Nplog no, yuav thuam lossis yuav hais txog peb cov Hmoob nyob sab Meskas ko yom. Peb sab teb chaws no peb cov neeg txom txom nyem na, peb twb cia siab tias nej cov uas mus nyob rau teb chaws Meskas ko, ces nej mus kawm txoj kev txawj ntse, nej mus coj xws li luag neeg Meskas, xws li luag lwm haiv neeg lawm, nej paub hloov lawm. Tiam sis nej tseem coj li ko thiab ces txhais tau tias nej kuj tsis tau mus kawm txoj kev txawj ntse luaj twg, thiab nej kuj lam mus nyob lub teb chaws vam meej xwb yom. Nej tus cwj pwm lossis nej tseem coj raws nraim li peb cov Hmoob uas nyob cov teb chaws txom nyem li no thiab. Peb sab, hais kiag rau nej paub na yom, peb sab teb chaws Nyab Laj no nyob ze lub teb chaws Suav kawg nkaus. Peb cov neeg Hmoob nyob rau yav qab teb Nyab Laj no na yom, peb yeej hnov txog tus kab mob ko thiab peb lub teb chaws Nyab Laj no raug kuj tsis yog tsawg. Tiam sis peb tsis ua li nej ua na, tsuas yog cov muaj ib txhia ruam nyob pem toj siab, pab pab nauj lawv thiaj mus yuav qe los hau noj. Ho Hmoob Nplog lub no mas hau qe noj thiab, tseem noj quav qaib thiab. Ho nej Hmoob Meskas lub, nej mus nyob teb chaws vam meej lub no ces nej tseem sib tw mus yuav txhuv los khaws cia yom, lossis kom yus noj yus txhob tawm hauv vaj hauv tsev mus yus thiaj thaiv tus kab mob ko. Kuv qhia nej na yom, tus kab mob ko na yog yuav raug yus lawm na, txeev kav txawm yus nyob hauv tsev yus nyob qhov twg los yus yeej yuav raug na. Tiam sis yog koj ua tib zoo xav mas yom, nej niam tiv thaiv yus tus kheej ua luaj yom. Tiam sis ib tsoom lossis pej xeem lossis neeg nyob ib ncig nej, luag twb tsis coj li ntawd na yom, luag twb tsis ua na. Heev kawg nkaus na, nej tsuas npog tau ib ob hnub xwb nyob rau peb sab ntawm no na, thaum lawv nyuam qhuav hnov txog tus kab mob ko xwb, lawv ntshai kawg yom, lawv sib tw mus yuav ntaub npog ncauj, yeej tsis muaj ntaub npog ncauj muag tag li. Tiam sis lawv niam npog tau tsawg hnub, heev kawg nkaus lawv tsuas npog tau peb hnub xwb. Ib tsoom nyob ib ncig txhua tus, lawv twb tsis npog na yom, ces lawv kuj tws kev lawm thiab. Ces zaum no lawv kuj tsis npog ib yam nkaus peb thiab na. Yus kwv mus kwv noj kwv haus li luag lwm haiv neeg yom, tsis tas yus yuav mus txhawj yuav mus ntshai loj npaum ko. Yog li peb cov Hmoob Meskas yom, kuv hais mas kuv tsis hais tias tag nrho peb cov Hmoob Meskas lossis cov phooj ywg Meskas na yom, tiam sis kuv pom tau hais tias nej sab Hmoob Meskas ko, yog tias tseem coj li ko thiab ces txhais tau tias nej kuj tseem poob qab ib yam li peb cov Hmoob uas nyob cov teb chaws txom nyem na yom. Peb cov teb chaws no txom txom nyem, peb ntsia ntsoov hais tias nej cov Hmoob Meskas ko yuav qhia yuav coj peb cov Hmoob Nyab Laj lossis Hmoob Nplog kom peb nce ib qib. Tiam sis nej haj tseem coj li ko thiab ces nej kuj tsis tau muaj cuab kav los hais txog peb cov Hmoob lossis cov nyob cov teb chaws txom nyem no puas tsawg yom. Yog li ntawd, thov kom peb cov Hmoob ib tsoom txhua tus nyob teb chaws Amelikas lossis peb teb chaws Nyab Laj, peb teb chaws Nplog, sawv daws ua tib zoo xav thiab sawv daws ua tib zoo ntsuam xyuas lub teb lub chaw yom, lawv coj li cas peb mam li coj yom, kom peb ib nyuag xeev rov los na. Yog li, ua sawv daws tsaug thiab txhua tus pab txhawb nqa lossis pab raws qab, sawv daws tsaug. Zoo siab los ntsib peb li no xwb na yom. Ua sij hawm peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaug na yom.